Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паянхи калаҫӑва эпир хамӑр пата республикӑри Хӗвеллӗ кустӑрмасем Солнце на спицах велочупу юхӑмӗн ертӳҫине Вячеслав Платонова йыхравлас терӗмӗр. Вячеслав Яковлевич, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире те, пурне те. Сирӗн пӗрлӗх ҫак кунсенче авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче чӑваш ҫулҫӳревҫисен пӗрремӗш форумне пуҫтарӑнчӗ. Мӗншӗн шӑпах ҫак тапхӑрта, кунпа ҫӗр тӑршшӗ танлашнӑ тапхӑрта ирттерес терӗр ӑна, унта пуҫтарӑнас терӗр? Тата ҫав кун вӑл мирлӗх кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери мирлӗх кунӗ Международный день мира теҫҫӗ ӑна. Ӑна ООН палӑртса хунӑ ҫав куна. Вара 21-мӗш авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче эпир шутларӑмӑр, атьӑр-ха ирттерес тесе ҫав форума велосипедпа ҫӳрекенсене, инҫе ҫула ҫӳрекенсене пурне те пухса сӳтсе явас хамӑр ыйтусене тесе шутларӑмӑр. Тата ҫав кун тата эпир велочупу ирттертӗмӗр. Ҫӗнтерӳ паркӗнчен пуҫларӑмӑр та, унта чечексем хутӑмӑр та палӑк умне. Вара карӑмӑр хула витӗр, Шупашкар хули витӗр велосипедсемпе ҫумӑр айӗн, ну, ҫумӑрӗ чарӑнма пуҫларӗ ӗнтӗ кайран, карӑмӑр вара наци библиотеки еннелле. Вара унта ҫитсен пире кӗтсе илчӗҫ ҫавӑнта, пире уже унта кӗтне. Вара тӳрех ирттертӗмӗр велодефиле теҫҫӗ. Ну, кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ эпир хамӑр велосипедсене, мӗнле тӑхӑннӑ, мӗнле тӑхӑнмалла, спортпа кайсан, калӑпӑр, ҫӳрен чухне мӗнле тӑхӑнмалла, ахаль тухса ҫӳреме мӗнле тӑхӑнмалла, инҫе ҫула кайма мӗнле тӑхӑнмалла, ҫавсене веҫех вара кӑтартрӑмӑр вара. Унта куракансем пулчӗҫ-и? Унта куракансем питӗ нумай пулчӗҫ. Пурте ыйтрӗҫ, пурте интересленчӗҫ вара. Эпир тӗплӗн каласа пама тӑрӑшрӑмӑр. Но анчах та форумӗ пуҫланнӑччӗ ӗнтӗ, ҫӳлте этажра, тӑваттӑмӗш этажра вара ҫавӑнта карӑмӑр актовый зала пурте хӑпартӑмӑр та, вара пуҫланчӗ ҫав форум. Апла сирӗн ӗнтӗ пӗрлӗх штабӗ наци библиотекинче тесен те тӗрӗс пуль? Ҫапла калама юрать. Мӗншӗн тесен наци библиотеки пире яланах пулӑшса пынӑ. Эпир вӗсемпе темиҫе ҫул хушши ҫавнашкал пӗрле ӗҫлетпӗр, ҫавӑнта ирттеретпӗр тӗрлӗрен уявсем. Вот калӑпӑр, епинте 17-мӗш ҫулта эпир кӗтсе илтӗмӗр инҫе ҫула кайнӑ Никита Тӗнче ҫулҫӳревҫине. Тӳрех каласа хӑварап, халӗ Никита Тӗнче Америкӑра хӑйӗн ҫемйипе унӑн мӑшӑрӗ Анастасия ятлӑ. Ачи те ҫуралчӗ. Ачи ҫуралнӑ вӗсен. Ага, вара икӗ пӗр ҫул тулсан вара вӗсем тухса карӗҫ, тепӗр хут вӑрӑм ҫула карӗҫ вара. Ҫав форум пуҫлансан вара тӳрех Никита Тинчен салам сӑмахӗ пулчӗ пысӑк экран ҫинче вара. Америкӑран. Америкӑран. Вячеслав Яковлевич, ӑнлантарса парӑр-ха тӑрхашшӑн. Мӗншӗн, сӑмахран, ҫак пепкепе, кӑкӑр ачипе темелле, инҫе ҫул ҫӳреве ҫӳремелле? Никита тӗнче хӑйӗн ҫемйипе ҫӳресе, вӑрӑм ҫула ҫӳресе вӑл кӑтартасшӑн ҫак велосипеда машин вырӑнне усӑ курма юрать тесе ӗнтӗ, транспорт вырӑнне ӗнтӗ. Ӗнентересшӗн. Ӗнентересшӗн вӑл. Вӑл ӗнтӗ пире ӗнентерчӗ те вӑл. Унта кайиччен вӑл икӗ ҫул хушши малтан кайса ҫӳренӗ урӑх ҫулсене 50 километр тӑршшӗ ҫӳренӗ. Вара 2017 ҫулта вӑл таврӑнчӗ те каялла. Вара эпир ӑна кӗтсе илтӗмӗр. Питӗ лайӑх кӗтсе илтӗмӗр. Вара наци библиотекинче пулчӗ. Тӑнӑҫлӑх урокӗ, урокӗ пулчӗ, мир урокӗ пулчӗ вара. Апла тӗнче, Никита тӗнче таврӑннӑ ӗнтӗ вӑл шӑпах виҫӗ ҫул каялла ҫав кунах. Ҫав кунах. Авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче. Ҫав кунах. Ҫавӑнпа вӑл пӗлтерӗшлӗ. Вара ҫавӑнпа кӑҫал ирттерес терӗмӗр ҫав уява тепӗр хут ӗнтӗ. Пирӗн велосипедпа ҫӳресси вӑл пирӗншӗн спорт анчах мар вӑл. Физкультура анчах мар вӑл. Вӑл кашни кун усӑ курмалли япала. Эпир ҫавна каласшӑн, ҫавна туса хурасшӑн велосипедпа кашни кун усӑ курмалла тесе ӗнтӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн? Эпир ӑна пуҫланӑ нумай ҫул каялла, пӗр 15 ҫул каяллах. Ҫакӑн пек папка. Ак ҫак папкӑна пухнӑ вара пӗтӗм сӗнӳсене мӗнле велосипеда пирӗн пурнӑҫа кӗртмелле. Мӗн тумалла хуласенче? Мӗнле майсем туса памалла, мӗнле ҫулсем туса памалла, мӗнле парковкӑсем туса памалла. Ҫавна веҫ ҫакӑнта пухнӑ ҫак папкӑна. Вунӑ ҫул каялла эпир ҫак папкӑна тыттарнӑ Игнатьева. Вара ун чухне вӑл хушу панӑ. Ун чухне премьер-министр пулнӑ Нина Суслонова. Вара эсир кунта курма пултаратӑр. Кабинет министров панӑ вара хушу ытти министерствӑсене пӑхса тухма ҫак ыйтусене мӗнле майпа ҫак Чӑваш ҫӗршывӗнчи велоинфраструктурӑна тума май пур тесе. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вара пирӗн ӗҫ вӑйлӑрах пуҫланчӗ, анчах та эпӗ шутлатӑп, ҫавах сахалтарах тунӑ-ха. Шӑп ҫак хушуран пуҫланчӗ те пуль хулара районсемпе районсене сыпӑнтаракан велоҫулсем тӑвасси. Кӑштах эпир унта-кунта куратпӑр вӗсене, ҫапла вӗт? Унта-кунта анчах ҫав, унта-кунта анчах. Халӗ пока хальлӗхе районсене ҫыхӑнтарман пирӗн. Хула варринче пур ӗнтӗ пӗр 18 километр тӑршшӗ вело ҫулсем ӗнтӗ. Атӑл хӗрринче пур пӗр 5 километр ӗнтӗ. Вӑл сахал. Эп шутлатӑп, эпир шутлатпӑр, яланах пӗтӗм микрорайонсене ҫыхӑнтарас пулать ҫав ҫулсемпе ӗнтӗ. Вара пурте ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ, ӗҫе те, магазина та, ахаль тухса ҫӳреме те. Европӑри пек. Европӑри пек. Чӑнах та, эп курса тӗлӗнтӗм унта. Ҫамрӑкки те, ватти те, пурте. Пурте, пурте. Ҫӳреҫҫӗ. Унта вот Европӑран танлаштарсан калӑпӑр, унта хӑш-пӗр хуласенче 30-40 50% таран ҫынсем ҫӳреҫҫӗ велосипедпа, пӗлетӗр-и? Хула варрине машина кӗртмеҫҫӗ те, айккине хӑвараҫҫӗ. Ага, ага, ҫапла. Пирӗн Раҫҫее илсен, процентпа шутласан 1% та пулмасть пуль вӑл, 1% та. Халь ӗнтӗ Мускавра та туса тума пуҫланӑ ҫав инфраструктурӑна. Халӗ йӗри-таврах тума пуҫланӑ, но сахал, ҫава сахал. Вара пирӗн Шупашкарта администраци Ҫав енӗпе питӗ лайӑх ӗҫлет. Каран Алексей Олегович Ладыковпа хула пуҫлӑхӗпе кайса ҫӳренӗ хула йӗри-тавра ӗнтӗ ӑҫта мӗн тумалла, мӗнле ҫулсем тумалла. Вара майӗпен тума пуҫларӗҫ ҫавна. Анчах тепӗр хут калатӑп, сахал вӑл, сахал. Эпӗ эпир шутланӑ тӑрӑх, пирӗн тумалла ҫак ӗҫе пӗтӗм республика валли комплекслӑ программа теҫҫӗ Апла эсир ҫак пӗрремӗш форумра, ҫул ҫӳревҫӗсен пӗрремӗш форумӗнче, шӑп ҫак чи пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва ҫӗкленӗ те ӗнтӗ. Ҫак ыйтӑва та ҫӗклерӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫак форум вӑл пурне те пуҫтарасшӑн, пурне те пӗрле ӗҫлеттересшӗн ӗнтӗ. Унта спортсменсем те пулчӗҫ, велосипеда юратакансем те пулчӗҫ. Унта маунтинбайк центрӗн директорӗн ҫумӗ пулчӗ унта. Эпир калаҫрӑмӑр мӗнле ӗҫлес пирки. Вара калаҫса татӑлтӑмӑр. Малалла пӗрле ӗҫле тумалла, плансем тумалла, программӑсем тумалла, ҫакна малалла аталантармалла. Машинсем сахалтарах пулччӑр ҫулсем ҫинче, урамсенче, велосипедсем нумайтарах пулччӑр. Пуҫлӑхсен шайӗнче ҫӳлте татса паратӑр тейӗпӗр. Ҫулӗсене туса парӗҫ. Анчах та халӑх ӑс-тӑнне улӑштарма пулӗ-и хӑвӑрт? Мӗншӗн тесессӗн этем вӑл ҫав таранччен хӑвӑрт хӑнӑхать ҫӑмӑллӑха, ансатлӑха. Кунта педаль ҫавӑрттармалла. Машинӑра ларса кӑна пыр. Велокультура теҫҫӗ тата ҫавнашкал пирӗн термин пур. Велокультурӑна аталантарас пулать пирӗн. Вара ҫынсене вӗрентмелле, калӑпӑр, урамра вело ҫулпа кайма, утма юрамасть тесе вӗрентмелле ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӑл хӑрушӑ пулма пултарать. Велосипедистсем хӑшӗсем питӗ хӑвӑрт каяҫҫӗ, ӑна ҫапса хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗрентмелле ӗнтӗ. Ӑна, эп шутлатӑп, велоинфраструктура тунӑ тунипе пӗрлех ҫынсемпе те ӗҫлес пулать. Вӑл реклама та кирлӗ, тӗлпулусем кирлӗ халӑхпа, ҫынсемпе. Ҫак опыта эсир хӑвӑр ӑҫтан вӗренсе килнӗ-ха? Еплетӗп ӗнтӗ эсир чикӗ леш енче час-часах пулатӑр. Ӑҫта пуринчен те ытларах каласа паратӑр, сӑмахран, Чӑваш Республики ҫинчен, унӑн культури ҫинчен тата вӗсенчен ыррине ӑҫтан илсе килетӗр? Ну, эпӗ ют чӗлхесемпе ӗҫленӗ май вара урӑх ҫӗршывсенче пулса, нумай пулса, мана питӗ килӗшрӗ хула Мюнхен хула, Германинче Мюнхен и тата Париж. Ну, Мюнхен ытларах килӗшрӗ, мӗншӗн тесен унта ну, уже нумай ҫул каялла, пӗр 15-20 ҫул каяллах уже туса хунӑ ҫав велопа, велосипедпа ҫӳремелли ҫулсене. Питӗ лайӑх тунӑ, питӗ тӗплӗн тунӑ. Вара урамсенче вара хуть те кам, ачи-пӑчи, ваттисем, аслисем. Пурте кайма пултараҫҫӗ велосипедпа. Унта тата ҫакна каласа хӑвармалла, эпӗ асӑрханӑ тӑрӑх велочупу ҫулӗсем ҫеҫ мар, велосипечӗсем те пур. Кашни ҫӗрте вӗсене вӑхӑтлӑх илен те ӗнтӗ, тӳлесе ҫапла вӗт? Унта ҫын кирлӗ мар ӑна илме велосипедне. Унта банк карти анчах кирлӗ ӑна. Банк картине кӗртсе лартсан тӳрех вӑл илме юрать ӑна, кайма юрать, пӗр 30 минут хушши кайма юрать, укҫа тӳлемесӗрех кайма юрать. Тепӗр ытларах кайсан вара тӳлемелле ӗнтӗ. Вот вара мӗн халӗ Парижра та калӑпӑр унта пӗр 7-8 пин велосипед урамрах тӑраҫҫӗ ӗнтӗ. Халь Мускавра та тума пуҫларӗҫ. Ну, Европӑра хуть те мӗнле хулана илсен, вӗсем уже пур ҫанашкал прокатсем. Прокатсем, ҫынсӑр прокатсем, автомат. Автоматсем тӑраҫҫӗ вара. Шупашкарта та ҫавнашкал прокат сетьне кӗртесшӗн кунта. Вара, но ҫав велосипедсемпе кайма ҫавах ӗнтӗ ҫулсем кирлӗ, хӑрушсӑрлӑх ҫулсем кирлӗ, ятарлӑ тунӑ ҫулсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та эп калатӑп, мӗншӗн вӑл комплекслӑ программа пулма кирлӗ, ӑна пӗрле тумалла веҫех, пур енчен те пуҫламалла тума. Вара ӗҫ каять пирӗн, эп шутлатӑп. Ҫак велофорума хатӗрленӗ чухне питӗ нумай ӗҫлерӗ Виктор Чугаров, вӑл питӗ паллӑ халь пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче. Вӑл кино режиссерӗ, вӑл ӳкернӗ нумай кӗске киносем, движение, сери вӑл, движение ятлӑ ӗнтӗ вӑл. Вара вӑл тата кино ӳкернӗ чӑваш чӗлхи ҫинчен. Унӑн хӑйӗн ушкӑн пур, Виктор Чугаровӑн. Вара вӗсем чӑваш культурине аталантарас пирки, чӑваш чӗлхине усӑ курас пирки питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйсем чӑвашла лайӑхах калаҫса кайма калаҫмасть пулсан та ҫавах халь вӗренеҫҫӗ ҫав чӑваш чӗлхине. Мана питӗ тӗлӗнтерет сирӗн ушкӑнра ҫав ҫул ҫӳревҫӗсем хушшинче питӗ хавхалануллӑ, хӑйне евӗрлӗ, пултаруллӑ ҫамрӑксем пурри. Вӗсене тем те кӑсӑклантарать. Ҫул ҫӳренӗ хушӑрах вӗсем пӗрлешсе, тен, ҫулӑн илемне кӳме юрӑсем ҫырма пуҫлаҫҫӗ, сӑвӑсем хайлама пуҫлаҫҫӗ, киносем ӳкереҫҫӗ. Тата вӗсене пӗрлештерекенни, тен, вӗсем тӑван культурӑран айккине кайнӑ, тӑван чӗлхепе те калаҫма пӗлмеҫҫӗ, анчах та унпа кӑсӑкланаҫҫӗ. Хавал уйлӑхра Кашни ҫул вӑл пӗрер эрне пуҫтарӑнать Сӑр хӗрринче. Ҫавӑнта чӑваш чӗлхи вӗренме каяҫҫӗ. Чӑнах та, вот ҫавӑн пек ҫамрӑксем пулни вара мана хама та питӗ хавхалантарать. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен эп куратӑп, пирӗн малашлӑх пур. Ҫавӑн пек ҫамрӑксем пулнӑ май. Халӗ Виктор Чугаров пирки калама пуҫларӑм та, Ҫав кун тата 21 сентябрь вӑл хурлӑхлӑ кун пулчӗ пирӗншӗн, чӑваш халӑхӗшӗн. Ҫав кун вара Алексей Александрович Трофимов пирӗн паллӑ ӑсчах, искусствовед карӗ, уйрӑлса карӗ пирӗнтен. Эпӗ хам ӑна нумай ҫул хушши пӗлнӗ. Вара ӗнтӗ унпа сывпуллашнӑ хыҫҫӑн Велосипед ҫине ларса ҫумӑр айӗн эпӗ вара карӑм Ҫӗнтерӳ паркне ушкӑна кӗтсе илме вара вело чупуне ирттерме ӗнтӗ ҫав кун ӗнтӗ. Вара Виктор Чугарова эп ҫак кӗнекене парнелес терӗм. Мӗншӗн тесен эп ҫак кӗнепе эп хам та ӗҫленӗ. Эп ҫак авторсемпе... Куҫаруҫӑ тӑлмач пек. Тӑлмач пек. Ах, эп ӑна акӑлчанла куҫарнӑ та вара. Эпӗ тунӑ Ӗҫ те кунта пур та вара Виктор Чугарова хамӑн юлташа туса хисеплесе, юратса ӑна парнелес терӗм. Мӗншӗн тесен Алексей Александрович Трофимовпа ҫак кӗнекепе эпир пӗрле ӗҫленӗ вӑл. Наука кандидат, наука консультанчӗ пулнӑ вӑл ҫак кӗнекепе ӗҫленӗ чухне. Вара тепӗр наука консультанчӗ пулчӗ Нью-Йорк университет профессорӗ Мэри Келли. Вӑл кунта килсе кайнӑ, пӗр анчах мар, вӗсене кӗтсе илнӗ, йӗркеленӗ вӗсене кӗтсе илме. Этнографсем вӗсем. Чӑваш... Ҫапла эпӗ те паллатӑп. Ага, чӑваш питӗ кӑсӑкланать чӑваш питӗ кӑсӑкланать. тумӗсемпе, капӑрлӑхӗпе. Вара эпир гуманитари институтӗнче ирттернӗччӗ, питӗ лайӑх семинар ирттернӗччӗ. Вот. Вара икӗ консультант питӗ чаплӑ кӗнеке ҫавӑн чухне тухрӗ вара ӑна ҫак форумра, ҫак форумрах вара парнелерӗм Виктор Чугарова. Ӑна питӗ лайӑх ача. Ҫапла. Халь ӗнтӗ эпӗ ӗҫлетӗп, кунта тепӗр кӗнеке выртать. Халӗ ку кӗнекене эпӗ акӑлчанла куҫарма пуҫларӑм. Халь Авалхи тата хальхи Чӑваш Ен, ҫапла вӗт? Ага, Чувашия древняя и вечно молодая. Анчах тухнӑ кӗнеке вӑл. Халь вӑл кайран тухмалла акӑлчанла ҫав ӗҫпе ларать. Чӑваш кӗнеке издательствинче тухрӗ, ҫапла? Ҫавӑнта тухнӑ, аха. Ҫапла вара, эп шутлатӑп, пирӗн ӗҫсем малалла ӑнса пыраҫҫӗ. тесе шанатӑп ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен халӗ ҫӗнӗ ҫынсем килчӗҫ те халь ӗнтӗ хамӑн республикӑра ертсе пыма ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫынсем. Вот калӑпӑр, маунтинбайк центрӗнче Валерий Варды Ярды Олимп шкулӗнче халь урӑх директор Павлов Василий Иванович. Вот эпир унпа тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Вӑл профессионалсем вӗсем, эпир велосипедпа ҫӳрекенсем, юратакансем ӗнтӗ, анчах. Анчах та вӑл каларӗ, атьӑр пӗрле ӗҫлетпӗр тесе. Пӗрле кӑтартатпӑр эпир сире, мӗнле тӑхӑнмалла, мӗнле велосипедпа каймалла, мӗнле педальсене пусмалла, ведь тоже кӑткӑс япала. Вӗсем профессионалсем ӑна лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Вот вара эпир халь шанатӑп, ҫавӑн пек ҫынсемпе пӗрле пулса эпир пысӑк ӗҫ тума пултаратпӑр. Анчах та эпир чӗнсе каласшӑн пурне те, Шутласа пӑхӑр тархасшӑн. Эсир машина ҫине ларсан, хула тӑрӑх кайсан, калӑпӑр, 5-10 километр. Мӗн чухлӗ наркӑмӑшлӑ газ кӑларса пӑрахатӑр сывлӑша. Шутласа пӑхӑр ҫавӑн ҫинчен. Тен, эсир вара ҫавӑн хыҫҫӑн, шутланӑ хыҫҫӑн лара каятӑр велосипедпа. Мӗншӗн тесен статистика каланӑ тӑрӑх, ҫынсем 80% ҫын хулара пурӑнакан ҫынсем ӗҫе каяҫҫӗ 18 километр тӑршшӗ ҫул анчах каяҫҫӗ. Тата арӑмӗн те, упӑшкин те, ачисен те хӑйсен уйрӑм машина. Вара хула ҫулӗсем тулса лараҫҫӗ. Тулса лараҫҫӗ. Вара мӗн чухлӗ чӑрмав унран. Транспортный коллапс те ҫав пулма пултарать, ҫав хӑрушӑ. Мӗншӗн тесен пӗр вӑхӑтра, калӑпӑр, веҫех пурте чарӑнса ларма пултараҫҫӗ. Никам та кайма пултараймасть, мӗншӗн тесен малалла. Мӗншӗн тесен ытлашши нумай машинсем, ытлашши нумай урамсенче, ҫулсенче. Эпир ӑна халь те куратпӑр ӗнтӗ. Темиҫер километр тӑршшӗ вӑрӑм тулса ларнӑ ҫулсем. Ҫулсем тӑвӑрлансах пыраҫҫӗ, чӑрмавлӑлансах пыраҫҫӗ. Сирӗн ӗҫӗр ӑнмаллах, Вячеслав Яковлевич, мӗншӗн тесен эсир питӗ пысӑк тӗнче шайӗнчи глобаллӑ ыйтӑва ҫӗклетӗр. Ӑна пурте ӑнланмалла. Вот ҫемьене илес пулсассӑн, унта ҫемьере кашни ҫын ӑнланса илтӗр. Машина туянни, машина тытни вӑл тӑкаклӑ. Питӗ тӑкаклӑ. Велосипед, ӑна бензин ярса памалла мар, унта Ҫапла. уруна ҫеҫ ӗҫлеттермелле, ҫапла вӗт? Ӑна тытса тӑма тӑкакӗ кирлӗ мар. Унсӑр пуҫне эсир экологишӗн мӗн таранччен пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑватӑр. Ҫавӑ та питӗ кирлӗ, ҫав та питӗ кирлӗ ыйту вӑл, татса памалли ыйту. Чӑнах та ҫак ыйту вӑл глобал, глобальный теҫ ӑна вӑл, пӗтӗм тӗнчене кирлӗ ыйту вӑл. Ахальтен мар 2018 ҫулта Генеральная Ассамблея, ООН Генеральной Ассамблеи резолюци йышӑннӑ. Резолюци йышӑннӑ. Резолюци ячӗ День велосипеда тесе палӑртса хунӑ вара. Вара Ҫав резолюцинче нумай каланӑ велосипед мӗншӗн усӑллӑ тесе, мӗншӗн кирлӗ тесе. Вот. Вара халь ӗнтӗ пирӗн тӗнчере палӑртса хунӑ тӗллевсем вӗсем 17 пӗтӗмпе паллӑ ведь, 17 тӗллев пӗтӗм тӗнчепе пурнӑҫа кӗртмелли. Ҫавсенчен 13 тӗллевне иккен велосипедпа татса пама пулать. Велосипед вара вӑл питӗ нумай ыйтусем пирӗн пурнӑҫра татса пама пултарать. Вӑл ӗнтӗ экологи та, сывлӑх та, транспорт проблеми те, тата туслӑх тата. Велосипед тата вӑл питӗ туслашма пулӑшать, туссем тупма пулӑшать. Калӑпӑр, пирӗн юлташ Хусантан Ильдус Янышев Кайса килчӗ йӗри-тавра, тӗнче йӗри-тавра велосипедпа кайса килчӗ. Хыҫҫӑн вара ҫырчӗ кӗнеке «Велосипед счастье» тесе, телейлӗ велосипед тесе. Вара унта питӗ нумай тӗслӗхсем вӑл кӑтартать. Мӗнле вӑл ҫак ҫул, вӑрӑм ҫулра мӗн чухлӗ туссем тупрӗ. Вӑл Европӑра та пулнӑ, Америкӑра та пулнӑ. Вара ҫырса кӑтартать. Вот мӗнле вӑл велосипед пулӑшать ҫынсене пӗрлештерме. Ҫынсене кунта пурӑнакан ҫынсене те, хамӑр ҫӗршыври урӑх ҫӗршывсене. Вот вара велосипед вара вӑрҫӑ ан пуҫлантӑр тесе те май парать велосипед. Ҫавӑн пирки вӑл ҫав кӗнекере те ҫырнӑ вара. Вот ҫав юлташа кунта хамӑр пата чӗнесшӗн тепӗр форума. Шӑпах ҫавӑнпа иккен эсир республикӑри чӑваш ҫулҫӳревҫисен пӗрремӗш форумне шӑпах ҫав кун, авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче, Пӗтӗм тӗнчери тӑнӑҫлӑх кунӗнче ирттерес тенӗ. Ҫавӑнпа тӑнӑҫлӑх кунӗнче эпӗ шутлатӑп, вӑл пирӗн малашне те пулмалли япала. Эпир халӗ палӑртса хутӑмӑр, пирӗн иккӗмӗш форум пулать вара 21 сентябрьте, 21 ҫулта, тепӗр ҫултан пулать вара. Но эпир ӗнтӗ иккӗмӗш форумне вара хатӗрленетпӗр лайӑхрах. Шутлатпӑр лайӑхрах, но нумайтарах халӑх пулмалла, хула тӑрӑх та нумайтарах халӑх каять велосипедсемпе. Ҫулталӑк тӑршшӗнче ӗнтӗ сирӗн пурнӑҫра, сирӗн юхӑмӑрта ырӑ улшӑнусем те пуласса шанас килет. Тав велосипед шухӑшласа кӑларакана, тав ҫак юхӑма аталантаракансене, пире ӑнлантарса паракансене, унӑн усси ҫинчен каласа паракансене. Вячеслав Яковлевич тавтапуҫ сире пирӗн пата килсе ҫав таранччен кӑсӑклӑ каласа панӑшӑн ҫак транспортӑн усси ҫинчен. Мӗншӗн пирӗн велосипед утланма васкамалли ҫинчен. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, халь ӗнтӗ сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Пирӗн патра республикӑри хӗвеллӗ кустӑрмасем «Солнце на спицах» велочупу юхӑмӗн ертӳҫи Вячеслав Платонов пулчӗ. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.